Tere tulemast Tallinna lennujaama taas kord, sõbrad. Olukord on väga lihtne. Kuigi vahepeal oli natukene kevad ka, siis nüüd on talv tagasi ja lund tuiskab, üldse külm on. Ja lennujaam on selles mõttes hädas, et kui lund tuiskab, järelikult peavad rajameistrid kõvasti tööd tegema, et lennukid saaksid üles minna ja rõõmsalt alla tulla. Ja kuna praegu on ikkagi ilm väga kehv, tööjõud on väga palju, siis meie tulime appi, et hoida Tallinna lennujaama lennurada ideaalses konditsioonis. Ja mul on hea meel tutvustada teile meest, kes on lennujaamas. No ma arvan, et no top 3 mees kindlasti. Elmo. Lähme kontrollime, kuda raja olukord on ja vaatame, kas on autosid vaja peale saata. No ühesõnaga, meil on üks lennurada. Mis veel on, mis sinu tööajale kuuluvad? Rada, siis on manööverdusala, siin ruleerimisteed, siin seisuplatsid. Kas varsti tuleb mõni lennuk ka? Ja on tulemas üks, et... Kui kaua meil aega on? Umbes 10 minutit. 10 minutit, püha issa, teeme, läheme ruttu sisse. Töötame. Nii, ühesõnaga, vaata, lugu on nüüd siuke, et see sama lennuk on juba nagu kohe tulemas. Ma kuulsin praegu raadiost, et ta juba maandub. Sai maandumisloa. 10 miili kaugusel hetkel. Nii, nagu te näete, siis maanduva lennuki tulukesed juba läbi udu paistavad, aga me näitame kiirelt ära, mis see vahend, mis meie siis rajameistri põhitööriist on. Selle nimi on loomulikult ju skiidomeeter BV11. Sellega me mõõdame siis rajal haardetegurit. No ma vaatan, see on üks masin. Ma ei oska midagi siit vaadata. Siit langeb siis ratas maha, millega me hakkame, mis hakkab seda mõõtma. See on ju loomulikult Wizz Airi Airbus 321. Welcome to Tallinn, my friends! Kas rajameister peab ka lennundusfänne olema? Ei pea. Ei pea. Lennata ei oska ise. Nii, nüüd on see lennuk maadunud, nüüd lähme tööle. Elmo, ära nüüd kokkuta, nüüd on vaja raja korda teha. Järgmine lennuk tuleb ju ka varsti. Torun, lubage 03 perroonilt Bravo kaudu rajale. Ma olen esimest korda mitte lennukiga lennuki ohkuduse maandumise rajal. Ja kuidas tundub, on libe? Ta läheb jah, ju libedaks, et siin tuleb masinud välja kutsuda. Yes. Ja mis me nüüd tegema peame? Hakkame seda ratast alla. Ratas läheb alla. Nii, aparaat ütles, et nüüd võid kiirendama hakata, et lase minna. Kui pikk rada on? 3480. Ja kui kiiresti sõita võib? Maksimaalselt 70. Ratas on maas, me oleme valmis, hakkame siis minema. Ja nüüd siis kruisime 3,5 kilometrit. See võtab aega meil tõenäoliselt paar minutit. Ja mis numbrid ütlevad? Oli hetk, kus oli natuke libedam. Ja mis number siin peaks olema nüüd, kui mingi pahandus on? No ütleme, alla 0,5 ikka hakkab jooksma. Aha. Nii, Elmo, vaata seda rada. Sul on lund ju nii palju. Terve see tee nüüd täiesti lund täis. Mul on tunnel niimoodi, et on aega hakata päriselt tööle. See ruleerimisoda vajab natukene töötamist. Elmo, ma palun sind kõrval istmele, sest me hakkame tööd tegema. See tool tahab. Kõige tähtsam küsimus, kus vilkurid tööle lähevad? Siit. Mehed on töörežiimis. Aparaat ütleb meil lowering wheel, kõik laseb alla. Ja nüüd vaikselt sõidame. Kas siin on niimoodi legaalne, et ma võin vaadata ekraaniga samanäolendi korda mööda, jah? See on paratamatus. Tegelikult muidu politsei paneks meid vangi kohe, kui me siin kõrval teel oleks. Just. Teemal läheb päris teiega. Kõrvaliste tegevustega. Ja. Siin on päris palju asju, mis on lubatud, mida tavaliiklus pole lubatud, aga see hea esimärgi nimel. Kas põhimõtteliselt selle raadioga saaksid seda lennukitega suhelda ka? Ei. Kaju, ma oleks tahtnud öelda mõnele lennufirmale. Welcome to Estonia, come more! Nii, me oleme jõudnud raja selle ruleerimisraja lõppu. Nii, lõpetame siis ära ja jääme vaikselt seisma. Nii, nüüd on valmis lõpetatud. Maksimaalne hõõrdumine oli 0,87, mis iganes ühiks on. Oi, näed, nüüd tulevad meie sõbrad. Nii, need mehed lõpetavad siis selle töö, mis me käskis. Kas me jääme ette neile praegu, mul tundub? Ei, jah, saavad niisama, jah. Aha, ja käivadki niimoodi mitmed käsi. Sahad on peaaegu 9 meetrit laiad. Kui te vaatate siit poolt numbreid, parim hõõrdumine 0,87, see on pea täiuslik. Aga minimaalne 0,2. Väga paha. Olukord on väga kehv, tuleb kutsuda välja deltad. Aga mitte need deltad, kes just mööda läksid. Mul on üks teine delta kutsuda. Delta P, tule kuuldele. Rajameister 03, räägi. Rada on vähese hõõrdumisega. Sa pead hakkama tööle. Tule ruttu. Selge. Paneme masina valmis. Nii, meil on vaja siis delta 11 valmis panna. Tere, Henri. Vist. See masin isenesest on väga lihtne. Ja. Ees on sahk, eks ole? Ees on sahk. See on üks korralik sahk. See on, ütleme, üks Eesti suurimaid. Siis on sellel autol keskosas harjased. Just, kõige lõpus on puhur. Et puhur võtab nagu sellise lendleva lume veel lisaks ära. Ootas. Nii, aga kõigepealt me alustame sellest, et võtame selle plaadi siit lahti. Nii, väga tubli. Need harjad on niimoodi siinide peal. Just. Lükkan sisse. Just, ja lükka lõpuni. Lükka. Hops. Just. Nii, ja ongi kõik. Ja ongi kõik. Ja nüüd ongi ülejäänud 3 rida vaja ka täis panna. Aha. Oh, kuule, ongi rida täis. Üks rida on täis. Väga hästi. Tulebki ühte ritta 10 harjast. Ei enam palju ei ole, sul on põhimõtteliselt. Tehtud on ju. Peaaegu, jah. Ainult üks rida ongi veel. Mul oli ainult 3 rida teha, et see on päris raske, see õlatrenn on päris korralik. No näed, saidki hakkama. No nii. Võid enda üle uhke olla.
Kuule, kas sa ütlesid sellise häälega natuke, et no saidki hakkama, et sa natuke kahtlesid? Ei, ma ei kahtlenud. Et tegelikult, no aga mis siin keerulis selles suhtes? Hea füüsiline vorm tuleb kasuks. Ja. Super, väga hea. Kuule, aga me lõpetame selle kohe ära. Ma annan ikkagi Jürile juba teada ära, et ta võib tulla sellepärast, et tal võtab kindlasti natukene aega ka. Delta Jött, Delta Jött. Delta Jött kuuldel. Kuule, Delta 11 kohe valmis, et võid masinale järgi tulla. Väga hea. Hakkame raja puhastamisega pihta. Nii, kuule mulle anti märku, et harjased on kõik ilusasti külge pandud, mis tähendab seda, et on aeg hakata rada puhastama. Puhastame rada. Teeme nii. Ja ma saan aru, et sa pakid nii-öelda masina lahti. Ja ta on praegu transporti asendis ja viime ta siis töövalmidusse. 9-meetrine sahk läheb paika. Aha, puhurid lähevad ja hari läheb. Oi, hari läks hästi ruttu. Ja. Siin on kogu ekraan on siin. Nii, ja nüüd on minek. Teeme masina soojaks. Lubage palun Delta 08 Mike Peronilt Charlie kaudu Alfale. Delta 08 lubad Alfale. Nii, meil on nüüd luba antud. See kõik oli nii päris. Ma ei tea, miks praegu nii on, aga mul on natuke tunne, nagu ma olen John McClane. Ma kõik ente valmale, et teiegi üks lemmik filme on Die Hard. Ja see tuleb paraku siis meelde just, kui on tihedam lumesadu ja ekstreemsed lumeolud. Alati meenub. Delta 08 sõida vabastamine võrsele. Praegu läheb ilusasti hari kokku. Ja. Kuskile tuleb see lumi ju ladustada ja nagu te näete, siin on selline kolmekorlulise maja kõrgune lumehunnik. Ja mul on nüüd üks väike ülesanne antud. See tee siin, nagu te näete, on lund täis ja mul on suurepärane võimalus selle vägeva masinaga, mis maksab 500 000 eurot, puhastada see rada siin ära. Nii et vaatame, kuidas mul läheb. Paneme harjased tööle. Ma olen nagu John McClane, ma räägin. No nii, Valmar. Esimese asjana peaks vist harjased tööle panema või? Jah. Aha, võtsin ära, võtsin ära. Hoia peale. Lõpuni välja. Käsipidur maha, käik sisse. Drive'i peale. Jah, käsipidur maha. Nii, on maas. Ja minek. Ütleme nii, et ega ma mingi kabariite nagu väga ei tunneta, sest ma ei ole nii laia masinaga kunagi sõita. Hoiame seda T-serva. Kuule, päris äge on ju. Ja endiselt, ma ei tea miks, on mul John McClane'i tunne. Oh, the weather outside is frightful. Delightful. There's no place to go. Kaamerameest näen. Jaa, kaamerameest näen. Proovime nii, et teda sinna harjast alla ei lase. No väge. Aga nüüd on mõistlik seisma jätta. Nii, pakime ilusasti kõik kokku ära. See on ikka väge, mis tehnika tänapäeval valmis ehitatakse. Nüüd ta võtab keskasendi. Kuule, aga läks vist paika. Väga hästi. No väga hästi. Töö tehtud, jah? Tehtud. No võt, sellised vägevad tööd siin talvisel ajal Tallinna lennujaamas käivadki. Aitäh ka sulle. Aitäh. Ma sain veel väga pika masinaga täna sõita. Ja puhastada natukene ka teed. Ärge naisele kodus öelge sellepärast, et maja esine on endiselt lumest, püüaks lükkamata. Kõik on toredat.